tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfippatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Dommeri siggarluinnalerpoq, minutsit 20 kingulliit aallartinnerat nalunaarlugu Nikolaj Mathæussen siggarpoq. Taamaasilluni finalemi mumereernermi minutsit 20 kingulliit maannakkut aallartipput. Laila Platou. Aili Pedersen. Isersimaqqaartartuunngitsut. Suu. Mumereernermi Nuummi massakkut arsartinneqarput. Arnaq Borup Egede. Aili Pedersen. Iserteriarsinnaavaa. Aamma Karo Dahl periarfissarsitigalluinnaqqissaarpaa. Annika Kvist Jensen. Periarfissarsiorniarneqartoq, periarfissarsiortoq. Arnaq Borup Egedemi takornartorsiorluarneqarpoq. Nipilerisumut apuutilaassavara tusaasarput akisuammat maanna iluarsivoq. Laila Platou qeqqanut Aili Pedersenimut saamimminut inissingajavippaa. Suu. Ole Martinsenip oqarneratut målit marluk nikingassutaasut futsalip iluani minutsit ikittunnguit ingerlanerinnaanni allanngortinneqarsinnaammata eqqarsaqqissaarluni arsarneq taanna mumereernermi ingerlatiinnarneqassasoq muminnermi eqqartorsimavaat. Taama, Nuummiut aallartikkamilli maannamut. Taanna arsartariaaseq peqqissaartumik sukkasuumik tunioraannermik kusanartumik ingerlatsisarnini attatiinnaavinnikuuaa. Eqqissisinnaanissaminnik piffissaq atussagaat ilimananngitsorujussuuvoq aamma qasujaassutsikkut inissisimalluangaatsiarpasikkami. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitseqqissaaq Patricia Simonsen. Maannakkut piareerpoq, målittoqarluarlugit Paneeraq Fleischer isertitseriaraluarpoq. Isimmitsillaqqikkami inissarujussuarmillu aamma pisariaqartitsisaraani målittoqarluarlugit isimmitsinissaminut. I-69-ikkut isertitsinnginnersussagunik ippassaani misilinnikuusartik tallimanngorluni saassussineq imaassinnaasoq pisariaqartilersinnaagaat. Målip saavaninngaanniit Nuuk arsaq maannakkut aallartitsissaaq Arnaalunnguaq Møller. Laila Platou periarfissarsiorpoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik piareersimaffigiuminaatsumik aajuna siulliuniunnermi Ali Pedersenip orlutinneqarnera takutsiarparput. Taassuma pinerat nalaani Piareersimaffigiuminaatsumik ungasianiit Patricia Simeonsen I-69-imiit isertitseriaraluarpoq. Aamma takanna aamma Victoria Black annertupilorujussuuvoq. Imaluunniit qanoq annertigiva. Soorlu aamma seeqqumigut. Seeqqumigut nikittoorpasippoq. Nammineerluni pisunniarsarivoq kisianni arpassutaasinnaarpasinngilaq. Suu. Seeqqua. Maqamu namminerup sinnerani peqataaqqissinnaanissaq soorlu ilimanarpallaarunnaarpoq. Uggornarpoq. Suu, taamatut. Takuinnarsinnaavarput una nammineq qanoq tamaviaarfiutigisoq timi atorlugu. Suu. Uani unamminermi tamaviaarsuataarput aamma eqqaaqqissinnaagaluarput nunatsinni unammersuartitseriaaseq angalaniarnikkut nunatsinnilu isorartunerujussuup pilersitaanik unammersuariaaseq taamaattoq atuummat tassa, marlunngornermiit ullut tamakkiallugit unammipput. Iligiit marluk unissimanngitsuuppata, iligiit katillugit arfineq-pingasuusimasuuppata pilersaarutit imaakkaluaramik marlunngornermiit sisamanngorneq ilanngullugu unamminerit aallarniutaasut ingerlassasut tallimanngorneq arsanngiffiusinnarluni arfininngornermi inissinniunnissanut semifinalit aammalu allat normu femminngorniunnermut syvinngorniunnermullu kikkut unammisussanngorumaarnissaannik pilersaartoqarnikuugaluarpoq. Taanna ulloq ataaseq arsanngiffik timimut pingaaruteqartorujussuusussaagaluarami. Suu. Kisianni tassa iligiit marluk peqataaniarunnaarnerisigut aamma arsartut kissaataat malillugu unammersuariaaseq imatut inissinneqarpoq. Puulianngorlutik inississimasuugunik ukiorsuaq piareersarlutik unamminerit ikittut taamaallaat aqqusaarlugit unammersuartussanngornissaq orniginartinneqanngimmat arsartut isumasioreerlugit. KAK taamatut aaqqiinikuuvoq. Nicoline Bødker. Aana Plato. Anna Nina Reimer. Sumut tunniutissanerpaa Laila Plato. Adi Jensen. Victoria aamma una iseqqorikatappoq. Aap. Assut finalerusuppoq. Suu. Isersimaqatigiittartut Nuup arsartui mumereernermi allannguuteqalaarput. Ukua sisamat aatsaannaq isersimaqatigiit taakkuullutik muminnissaq sioqqullugit isersimaqatigiinnikuunngillat. Katitingaanerat isersimaqatigiittartut allannguuteqalaarpoq. Suu. Iluatsi-, illuinnaqqissaarpaat. Christine Inunnguaq Nielsen marloraarfigitikkaluarluni taamaattoq Nuup periarfissarparujussuinik uani unamminermi assiilluaqattaarpoq. Unammisamik målimiittuaninngaanniit suliassaqarnerujussuuvoq. Suu. Minutsit arfernat maannakkut ingerlavoq. Mumereernermi. Arsaq attorneqarpoq. Tamaviaaqigamimmi. Ai, ai, måliminnut Manumiina Reimer. Målinngilluinnartussaavoq. Arsartunut kiinaasigut maluginiarlugu qasujaakkaluaqaat unammersuarneq ullut tamakkiallugit arsarfiusoq naammassiartulersoq soorluuna aamma. Ai. Qasujaannerpaanut allaat timikkut. Suu. Malugineqarsimalersoq. Lisa Lind Pedersen niaqqumigut eqqorneqarpoq. Aajuna sakkortungaatsiartorsuarmik. Taamalu aamma isimmitsigaangamik sakkortusartigisoq Karen Louise Vetterlein. Kisianni soorluuna Victoria Black suli tusialaartoq naluara ippigileramiuk aningallarnissaanut nammineq kissaatigisimaneraa. Periarfissanik misileraangaatsiartariaqarpoq I-69 uunga unamminermut angummanniassaguni. Nuuk suli målinngitsoq I-69 ataatsimik isertitsisinnaaguni pissangatitsilerluni. Suu. Isertingaatsiarsinnaavoq. Suu. Freja Frederiksen. Arsalerillaqqittorujussuuvoq. Assorujussuaq arsallaqqippoq aajuna. Aamma Arnaalunnguaq piareersimalluarpoq. Ai, ura. Heidi Jensenip arsaq apuutigaluinnarpaa. I-69 Nuuk måliinut qaninngortorujussuanngoqqavoq. Nuuk aammami taamaalisariaqaleqqagamik I-69 siuarterniarnerulluni. Arsarpoq. Heidi Jensen. Arnaalunnguaq ulapititaalerpoq. Suu, taamaakkaluartoq aamma inissilluartarami. Annaassilluaqattaavissorpoq. Minutsit arfineq-aappassaat maannakkut ingerlavoq. Finalemi Nuuk marloraaqqalluni siuaqqavoq. Arsaq sinaatungaanut inissinneqarpoq. Arnarpoq Borup Egede. Laila Platou. Minutsit 13-iunngilaartut iluanni I-69 allannguisinnaassanerpa. Nuup isertitai pingatserneqassappata I-69 suli isertitsinngitsoq. I-69-imut ajornakusoortorujussuanngortussaavoq Nuuk arsarluaqimmat uani unamminermi. Arsaq tallimik attorneqarpoq. Unioqqutitsinerit aappaat. Anika Christiansenip arsaq unitsilluarpiannginnamiuk iluatsinngilaa. Victoria Black maannakkut isersimaqqilerpoq. Freja Frederiksen, Annika Christiansen. Nanumiina Raima arpatassinneqarpoq. Arsarli unitsilluanngimmagu. Hold saavaninngaanniit Christine Inunnguaq Nielsen, sinaatungaanut anisimavoq. Taamaattumik I-69 arsamik aallartitsisinneqarpoq. Arsartut kiaguttorujussuussajunnarsipput isersimaannarluni issiaannarluniluunniit. Ilulissat Timersoqarfiit kiattorujussuugami. Tassuuna unammineq naammassippat uiminnatsitsineq ingerlatiinnanngilaq aallartinneqartussaavoq. Taava neriuppugut pissartanngortut kikkuussagaluarnersut. Anføreriat oqaaseqartilaarsinnaajumaarlutigu uiminnatsitsinerit aallartinngilaarneranni. Mikkala Tobiassenip arsaq anisimmagu. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 11 sekundillu 30 amigaataapput. Finalip sivitsorneqaraanni naammassissappat naammassinissaanut. Målit saavanut pisaqattaarlutik I-69-ermiut arsamik ingerlatsilaaraluarnerat minutsit marlussuit pingasut ingerlasoq soorluuna unikallaaneqqasoq imaluunniit. Suu aamma ukua Nuummi iseraangami arsarneq ila allanngupiloortorujussuusarpoq. Sukkasoorujussuarmik utima aamma arpallutillu arsaq tiguagamikku periarfissarsiupalluttarneq ukua atortorujussuusaramikku. Taamaattumik aamma Mikillu nutaat iseriaramik aatsaannguaq ikkua isersimanerini immaqa qasungajalaarnerup kingunerani arriillimmata I-69-ip periarfissarsiorneranut sunniuteqataalaaraluarpoq. Uku isersimaqatigiit tamarmik ataatsikkut minutsini pingasuni sisamani taamatut anersaartulaarnissamut periarfissaqartinneqartarnerat pingaarutilerujussuuvoq iligiinnut. Christine Inunnguaq Nielsen. Assigigaluarpoq, Nuulli pingajussaa isertitsivoq, Mikkala Tobiassen isertitsisoralugu. Aajuna. Assersuinermi ikinnerussuteqaramik Mikkala Tobiassen unamminermi siuliini aamma arsarluaqattaaqisoq. Suu. Taamaasilluni Nuuk pingasoraartillugu isertitsivoq. Victoria Black periarfissarsiorpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaalu. Christine Inunnguaq Nielsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, una pisoq pissutigalugu isertitseriartoq taamatut nilliaffigimmagu. Taanna sikkami arsaannermi takussaajuaannarmat naluara pisariaqarnersoq taamatut. Immaqa pisariaqalinngikkaluarpoq. Eqqarsartaatsikkut unamminermiippoq. Suu. Taanna toqqaannartumik unammisoq ajugaaffigigaanni nipitalerneqartarpoq. Aamma timersuutini allani taamaappoq. Suu. Mianersoqqusimasussaammaginngikkaluarpaa. Suu. Uagumanni. Annika Christiansen. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Aana Platou. Aana Platou aamma isersimagaangami assut arsarluartarpoq. Minutsit isersimaffini assut atorluaqattaarpai. Eqqissiivilluni arsarnermik paasisimasaqarluarluni tunioraanneq ingerlattaramiuk. Ullumikkut assorujorujussuarmik taanna arsarluarpoq. Aamma nangitassinneqarpoq. Ila. Målmand akunnattoortingajappaa Freja Frederiksenip. Presserisariaqarpoq massakkut I-69-ikkut. Tassa. Annerpaamik. Annaasassaarupput. Suu. Qanorluunniit iliuuseqartariaqarput. Suu. Pinngitsooratik. Minutsit arfineq-pingasuinnanngungajalerput aamma immaqa ippassaani sungiusagartik arsartut ataaseq målmanditut inississinnarlugu tallimanngorlutik saassussiniarsarineq misilittariaqalersinnaavaat. Målit saavaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-pingasut sekundillu 12 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målit toqqarluarlugit Heidi Jensen isertitseriaraluarpoq. Arnaalunnguaq aamma piareersimalluarpoq. Aana periarfissaq. Aammaasiit. Ilaana. Assut. Suu. Sassarluartarpoq. Talliminik attortussaanerlugu attorsinnaannginnerluguluunniit aamma inuttaata eqqumaffigeqqissaartarpaa. Ajornavikkaangat allatut ajornartumik niaqqormillugu imaluunniit arsaq siumut isimmiinnarlugu. Suu. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaq anilersuaralugu unikaallattoqarpoq. Sassarluarluni. Suu, aasiit aamma I-69-ip periarfissarsileraluarnera akornuserluarpaa. Målmand pikkorissut arlallit futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna takuagut. Suu. Ilagiit arlallit pikkorissunik maluginiagassaalluartunik målimiittoqarput. Allaat 15-iinnarni. Suu. Ukiulimmik. Toqqaanissaq nalorninartorsiutaassappat tupinnarpallaassanngilaq. Annaappaa. Aamma asserpaa. Suu. Målmandi assut arsarluarpoq. Assut. Aajuna. Inissillaqqikkami assut. I-69 målimut qaninngortorujussuugaluarpoq. Målmandiusinnaanngilaq arnaagami. Måltaami. Målvogter. Ila. Suu. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataasut Heidi Jensen. Sauti pallukkaangamik. Assut. Tunuata tungaaniikkaluarpoq Freja Frederiksen. Tunineqarsinnaalluni. Minutsit arfineq-marluinnanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ole Martinsenip aamma ungataatungaaninngaanniit arsartunik aqulluarpai. Suu. Suli team timeoutimik takunngilagut. Suu. Umereernermi. Aamma pisariaqarpallaarunanngilaq taama arsarluartigisunik ingammik Nuummiunut timeoutimik piumasaqarnissaq. Taava takussavarput Nuup unioqqutitsineri ataatsimik ilaneqarnersut. Dommerit siggarmata I-69 arsamik aallartitsisussanngorlugu. Ai. Karen Louise Vetterlein isertitsivoq. I-69 ataaseraartillugu. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataasut. Paneeraq Fleischerip uteriiserluni Victoria Blackip arsaq illersorniarsuaraluaraa uteriiserluni isertitsissutaasoq tunniuppaa. Qiimmaallaatiginngaatsiarsinnaavaa assut aamma unammineq ammanerulerpoq suli minutsit arfinillit. Suu, ataaseraaqqassappata pissanganarsuaqaleriaannaavoq. Suu. Victoria Black. Christine Inunnguaq Nielsen assiilluarpoq aasiit. Tamatumuuna nillianertalinngilaannarsuuvoq. Team timeout. I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Ai. Ai, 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 kingulliit paasiinnaavittarpugut. Ai, siaarsigut isertilaaginnartassuagut, eqqumaffiginerulaannarluarmi stolpi ungasinni taanna. Ila, taavalu indsparki hjørneppu aqullualaaginnarlugu. Ai, højt pres, arsartigutsigu periarfissarsiuppallu, ai, kisianni ilaasassuugut. Ila pisariaqarpoq. Ukorsi takutillattaapput. Ai, siaarsi takutillattaapput suli. Sinnera. Tassa taanna siuarniarsariinnavinnissaq Bent Petersenip arsartuminut oqaatigivaa. Målit tungaannut arsaq aallaraluarpoq. Toqqarpallaarnagilli. Minutsit tallimat sekundillu sisamat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaq sivisuallaamik tigummineqarsimavoq. I-69 frisparkertussanngorpoq Nuup måliisa saaralannguaninngaanniit. Tunniuteqqaartussaassooq. Qanormita tamanna naammasseriassavaat. Arsaq una aallartilernerani sivisuallaamik arsaq sinaaniit isimminniarneqarsimannguatsiartoq. Minutsit sisamat sekundit 45 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Heidi Jensen. Karen Louise Vetterlein. Annika Kvist Jensenimut arsaq apuutingajalluinnarpoq. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aamma taanna iluatsippallaanngimmat Nuuk tamatumuuna sinaaniit aallartitsisuusussanngorpoq. Karo Dahl. Nikoline Bødkerimut maannamut ataaseqareersumut tunniuppaa. Unammineq unilaartariaqassaaq. Suu. Takanna Karen Louise Vetterlein. Saneqqamigut assoritukkami. Aap. Atermut. Iserluataaruttorluni aamma. Suu, ilaana. Isertitsigaluarpormi aamma tassa. Suu. Minutsit sisamat sekundillu tallimat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ajornakusoorpoq suli I-69-imut målit marluk. Suli Nuuk isertitsinngitsoq, isertitseriarnissaq. Annika Christiansen. Arsaq isimminnerliungaatsiaramiuk. Joo. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Sivitsorneqarani naammassissappat. I-69-ermiunit arsaq attoqqallanneqareerluni animmat minutsit pingasut sekundillu 30 taamaallaat amigaataalerneranni Nuuk sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsivoq. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput. Anumina Reimerip arsaq anisikkaa. Iserteriavinneqartariaqarpoq. Suu, tassa piffissanngorpoq unammineq. Pissanganarseqqissappat. Karo Dahlip qaangingajavippaa. Assooqilavoq. Suu assut. Unamminerup taama inissisimanera Nuuk arsartuisa ilagiittut suleqatigiinnerannik tunngavilerneqarpoq. Suu assut. Qasujaassuseq sungiusarluarsimaneq. Kisianni tamarmi paarlaassinnaasartoq. Futsalimi pisariaqartinneqartut tamaasa Nuup pigivai, taamaattumillu aamma maannakkut taamatut inissikkiartorneq pissusissamisoorluinnarpoq. Patricia Simonsen. Arsaq. Aili attorpaa aamma isertuunniarsarinngilaat, taaqquguilaannarpoq. Minutsit 2 sekundillu 36 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Qangumerineqarsinnaavoq kisianni erniinnaralaannguaq aatsaat. Suu. Isertitsisoqarput. Ai, Karen Louise Veteran. Tassa sukataarput tamarmik. Ilaana. Sukataaginnaavik finalemi unammersuarput Nuuk aamma I-69. Illuatungeriit tamarmik assut piareersarsuarsimapput. Suu. Chanceq tallimanngorluni saassusseqatigiinneq aamma tiguneqarsinnaakutooraluarpoq. Suu, taamaasinerani. Suu. Immikkuullarissumik misiliinissamut piffissanngoqqavoq. Ajunngivissumik Patricia Simeonsenip isimmikkaluarpaa. Teqeqquaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq univissimanngilaq. Imaluunniit anisiallassimanerpaa aallartilernerani. Minutsit marluinnaapput. Unamminerup naammassinissaanut oqaatigisinnaavarput akissarsitsineq tamaat malinnaaffigereerutsigu aallakaatitsinerput naammassiumaarmat. Taava arsaattunik isiginnaarusuttut pingasunngorpamiit angutit futsalimi pissartanngorniunnerat Paamiuni aallartippat aamma arsaatillaqqissorpassuarnik suli isiginnaarnissamut piffissaqarpoq, periarfissaqarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 20. Victoria Bach. Karo Dahl. Arsaq. Aamma minutsi ataasiinnarpoq. Sekundit 50-iinnaapput. Arsaq Aili Pedersenimut apuutigaluinnarpoq. I-69 arsamik aallartitsissaaq, sekundit 38-annanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassa Nuuk pissartanngorniunnerit kingulliit Marluk pissartaasanngereerluni 2020-mi pissartanngorniuttoqanngilaq, 19-imi 69 aamma 21-mi pissartanngorpoq. Sekundit 20-annanngorput unamminerup naammassinissaanut. Tassa Nuuk tallimassaaq unioqqutitsivoq kisianni sekundit 22 iluanni qanoq allannguutaatigisinnaanera qularnarluinnarpoq. Suu. Annika Christiansen. Tassanngaanniit toqqaannaq isertitseriartariaqarpoq. Piareersimalluaqaarli isertitseriarfia. Suu. Qulakkeerneqartut. Tassa qulakkeerpaat. Oqarsinnaavagut. Angorusutartik anguaat. Suu. Unammineq naammassivoq. Timersoqatigiiffik Nuuk pissartanngorpoq. Unammineq pissanganarsiartulaaraluarpoq I-69-ip isertitsinnguiornerani. Pingaartumik Karen Louise Vesterlainip isertitsinerata kingorna I-69 Nuuk måliinut qaninnguartorujussuanngormat. Anføreriat pilluarnerup pianik allilivoq. Aamma qujaffigeqatigiissapput soorunami. Taavalu uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassalluni. Maila Clausen muminnissaq sioqqullugu. Annernermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarnikuulluni. Maanna isersimaqataavoq. Assorujussuaq nuannapput taava arsarluarnerpaaq soorunami aamma suaarutigineqartussaavoq. Una Quinnikkut erinarsuusiaat pissartanngorniunnermi qassinimita appinneqartarnikuua. Ila. Nuannapput paasinarluarpoq. Siorna finale angunngilaat. Maanna tassa nipilersuut nipikilliunneqareerpat kinamita arsarluarnerpaanngorpa uani finalemi. Assut iliinit nuannaarutaavoq. Ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq. Aamma I-69-ip angummatinnginneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Suu. Unammersuarnerup ingerlanneqarnerani annerusumik måleriartaarfigitinnikuunngilaq. Takutitsilluarnissaminut annerusumik periarfissaqartitaavallaarani Nuuk arsartui assersuisumissaaqqimmata. Uanili periarfissat amerlanerulaarmata tigoqqaalluaqaaq. Maannakkut Nuup anføreria oqaloqatigissagaa. Tassa maannakkut oqaaseqartitsilaartussaavugut. Ukioq manna, ukioq 2022 pissartanngortut anføreriat. Victoria, pilluarit. Qujanaq, qujanaq. En meget lige kamp, endte 3-1. Hvad var forskellen på jeres hold og I-69 i dag? Jeg tror, vi har flere muligheder. I-69 får en til skade, mangler to profiler i dag, som gør, at vi kan åbne op for dem. Og vi varierer vores spil hele tiden, så de ved ikke, hvad de skal gøre. Ja, så det er det, der gør det. Hvad er opskriften til at forberede sig til at kunne afvikle et godt GM? Fordi I har spillet godt under hele GM her i Ilulissat. Vi har været forberedt i år. Vi har trænet, og vi har trænet, og vi har trænet. Og mange forskellige muligheder. Men i dag, så er det hovedet. Det er hovedet, det tæller, når det er GM, når man spiller hver dag. Ja. Og hvordan har man det, da dommeren fløjter af? Jeg græd. Jeg var totalt lykkelig. Ja, det er første gang, jeg vinder med de piger. Så jeg var så glad for at kunne bidrage til det. Hvordan har det at være spillet GM i år? Det var I også med sidste år i Nuuk. Hvordan var GM-forløbet for dig i år? Noget helt andet, det her publikum. Publikum betyder alt for en stemning. Selvom vi ikke har hjemmebane, så kan vi høre, at der er nogen, der hepper på os. Og vi er sammen hver dag. Så det har gjort rigtig meget for sammenholdet, og ja, det har bare været fedt. Hvad synes du om niveauet blandt de bedste hold i år i forhold til sidste år? Jamen, jeg synes, det er tydeligt at mærke, at der er kommet landshold. Der er mange spillere på mange hold, som løfter deres hold. Alle landsholdsspillerne løfter deres niveau i turneringen. Og der er endnu flere piger, der hungrer efter at ville det. Så alle er steppet op. Det har været meget, meget flot og imponerende. Det lover godt. Ja. Vi skal jo snart have jeres medaljer og pokaler, så fortsat god dag. Qujanaq, qujanaq, goddag. Tassa maannakkut aaqqissuisut ujamminik medaljianik tunniussuinissamut piareersarput. Tassa ingerlatiinnavik ujamminik pinnattaassanillu allanik agguaaneq aallartinneqassasoq aaqqissuisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarnikuuvoq. Qujanartumik aamma soorunami immaqa misissoqqissaarneqartariaqassaaq Maila Clausenip seeqqua taanna arlaatigut iliuuseqarfigineqartariaqassagami. Assorujussuaq nuannaartoqarpoq qujanartumik unammineq naammassimmat matorsuup aappaa ammarneqarnikuuvoq taamaasilluni timersortarfik kiaqisoq silaannalersorneq aallaqqilaarpoq. Taava arsartut isaariarpata ujaminnatsitsineq tassa aallartittussaavoq. Bronzemik imatut tassa inissittoqarpoq. Arnat inersimasut Grønlandsbanken GM futsalimi pissartanngorniunneranni normu seksinngorput, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq normu femminngorput, UB-83 Upernavimminngaanneersoq normu firenngorput, B-67 Nuumminngaanneersoq bronzemik ujaminnallutik ujamilerneqalivipput. UB-68 Uummannaminngaanneersoq siorna angusaminnik pitsanngoriartitsisut. Taavalu siorna pissartaasut I-69 Ilulissat sølvinnassapput, sølvinnapput. Taava Nuuk siorna bronzinnattuusoq angusaminik pitsanngoriartitsingaatsiarpoq. Pissartanngorami. Taava taakku ujammit tunniunneqarpata. Arsarluarsimasunik Nersornaasiinerit pisussaapput. Taavalu aamma pissartanngorneq, inersimasunut pissartanngorneq. Imminermini immikkut anguniagaaniassammat Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit eqquneqarnikuuvoq. Pissartanngortut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata tunniussaanik tuukkamik ujaminnatsinneqassasut. Tamanna tassa aamma kattuffiup KAK-p ujammit tunniussassai. Piareeriarpata tassa ujaminnatsitsineq aallartinneqarsinnaanngussaaq. Soorunami aamma pokalit pissartanngortut pissaat tunniunneqartussaapput. Taava aamma unammersuarnerit ingerlaneranni takutitsilluarsimasut. Nersornaatisiassaat tassa arsalerillammak akiulluarnerpaaq kiisalu arsallammak toqqarneqartussaapput. Taava aamma taakku saniatigut ukiut piligiivi målmandiulluarnerpaaq. Taavalu avalassimasuni arsarluarnerpaat sisamat målmandip saniatigut toqqarneqartussaapput. Tassa ujaminnatsitsineq maannakkut. Toqqagaasoqarnissaanut. Pissanganartortaqarpoq imminermini. Suu. Taanna. Ukioq manna immikkut. Taanna aamma pissanganaqquteqarpoq. Tassa Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni siunnersorti Kaasannguaq Zeeb kattuffik sinnerlugu ujamminik agguaqataassalluni takanna piareersimavoq. Taava tassa takanna Henrik Olsvig ujaminnatsitsinermik aqutsisuussalluni højttalerikkut nalunaaruteqartartuussaaq. Tassa erniinnannguaq ujammit agguaanneqassapput. Taava tassa eqqaariikkatsitut nunatsinni pissartanngorniunnerit timersuutini assigiinngitsuni ingerlaruttulerput. KNR TV eqqarsaatigalugu pingasunngorpat angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerat Paamiuni aallartittoq malinnaaffigineqarsinnaavoq. Taamatuttaarlu volleyballimi pissartanngorniunneq Sisimiuni aallartilersoq unamminerit ilai. Tassani takutinneqarumaarput. Tassa unamminerit tamakkerneqannginnerannut volleyballimi pissutaavoq tassa unammiffiit marluk ataatsikkut atorlugit. Volleyballimi unamminerni aallarniutaasuni unammisitsisoqartarmat. Pissartat isernissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq, tassalu ujaminnatsitsineq aallartissinnaanngulerpoq. Ujaminnatsitsineq ingerlalerpat pingaarnertut Henrik Olsvig unammersuarnerni aqutsisuusup inersuarmi højttalerikkoortumik oqaaserisai taakku pingaarnertut tusarnaarumaarpagut. Unammersuarnerit marlunngornermiit ullumikkut sapaatip ilanngullugu tassa ingerlasut naammassipput. Aakakku Nuumminngaanneersut. Tassa apersutsiaraanni Victoria Black oqarpoq dommerinngooq inaarutaasumik siggarmat pilluarnerup pianik Qullilivoq. Kisianni aamma taamatut angusaqarnissamut aqqutissaq tassaanerarpaa piareersarluarneq. Piareersarluarsimanerup kinguneranik Nuuk taamatut angusaqarpoq. Aamma siornamut sanilliullunngarnat arsaattartut takutitaat nuannaallannartoqarnerarpaa nunanut allanut unammisartoqalerneq pissutigalugu iligiit arlallit malunniuteqarluartunik arsartoqarmata. Atu Henrik Olsvig tusarnaariartigu. Aakakkua tassa UB-68-iminngaanneersut bronzennattaaminnik ujamilerneqarput. UB-68-ip bronzennattui tassaapput Karla Jacobsen, Evita Grønvold, Benno B. Grønvold, Ivana Lund Mølgaard, Anna Birthe Knudsen, Karoline Malakiassen, Fritza Løvstrøm, Maren M. Carlsen, Hanne Mathiassen, Laila Kruse, Arnarissaq Møller, Christina V. Lange. Sungiusaasutut ungataaniit aqutsisuuvoq Marco Leibart, aamma Saalit Malakiassen. Taava sølvinnattut. Missaat taanna tunniunneqassapput. I-69-ip sølvinnattui tassaapput Christine Inunnguaq Nielsen, Maila Clausen, Mona Jensen, Carla de Kamp, Niviaq L. Larsen, Pernille Fleischer, Freja Frederiksen, Karen Louise Vetterlein, Bibiane V. Olsen, Patricia Simeonsen, Ina Rødgaard, Annika Kvist Jensen, Maria Louise Broberg Berthelsen, kiisalu Heidi M. Jensen, sungiusaasorivaat Bent Petersen, holdlederilluni Vaja Simonsen. Pissartanngortut Nuuk maannakkut KAK. VM-iliutaanik tunineqarput, taassumalu saniatigut Tuukkaq. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata tunniussaa. Tunniunneqassaaq, Nuup pissartanngortitaa tassaapput Arnaalunnguaq Møller, Lisa Lind Pedersen, Nicoline Bødker, Josefine Munk, Laila Platou, Milla Steenholdt, Michaela Tobiassen, Manumina Reimer, Karo Dahl, Nivi Bom Lyberth, Victoria Black, Arnaq B. Egede, Aili Pedersenilu sungiusaasorivaat Ole Martinsen. Kassannguaq Zeeb aamma Parnannguaq Isaksen aaqqissuisuninngaanniit VM-inik agguaasuupput. Taava aamma uku jammit agguaanneqareerneranni pissanganartut suli aamma pisussaapput. Tassa arsarluarsimasunik, takutitsilluarsimasunik toqqaanerit. Ujammit agguaanneqariarpata soorunami aamma pokaalitaqarput. Taakku aamma kivinneqaraangata nuannannersuaqartarpoq. Nuup isertitaa siulleq Nicoline Bødkerimit isertinneqarpoq. Taava 2-0-imut siuartillugit Victoria Black isertitsivoq. Dommerit aamma tunineqassapput. Taava 3-0-imut siuartitsilluni isertitsivoq Michaela Tobiassen. Taava taassuma kingorna I-69 unamminermi isertitatuaminik isertitsivoq. Isertitsisoralugu Karen Louise Vetterlein. Pokalit tunniunneqartussaammata taakku angissutsimikkut assigiinngiiaarput. UB-68 Baanfedanut Karoline Malakiassenimut pokali tunniunneqarpoq. Heidi Jensen. Tuunngortut pokaliannik maannakkut tunineqarpoq. Pissartanngortut pokaliat aamma tunniunneqartussaavoq. Nuannapput soorunami. Nalunaaquttap akunnerpassui atorlugit sungiusartarlutik. Piffissami kingullermi sapaatip akunnera pingasoriarlutik. Timersortarfimmi namminnerlu aamma taassuma saniatigut qasuersaarnerit ingerlattarlugit. Taava pissanganartumik aamma killippugut. Christine Inunnguaq Nielsen siornatulli ukiup iligiivinut toqqarneqarpoq. Arsarluaqattaaqaaq aamma kisianni Nuup finalemi isertitai qanoq iliuuseqarfigiuminaallutik. Suu. Victoria Black siorna aamma ukiup iligiivini ilaavoq. Assiginialernerlugit. Inga Thomassen Noah ilaa tikkusussuaraluarpara aamma sooq pinerpoq. Inga Thomassen, soorunalimi. Assa. Inuit nuannapput. Nikuittariaqarpugut. Nikuippugut. Inuit issialeraluartut. Hey. Nikuikaapput. Pissusissamisoorluinnarpoq. Pissusissamisoorluinnarpoq. Annika Christiansen, I-69-iminngaanneersoq. Ukiup iligiiviniittut aamma ilaavoq, anaanaa quttaserluni ulikarpoq. Emma Elhauge. Toqqarneqartunut aamma ilaavoq. Aamma takutitsilluaqattaaqaaq iliminullu pingaarutilerujussuulluni. Ukiup iligiivini toqqagaasumik aatsaat taama nuannaarutaatigisumik immaqa uanga takuuk. Inger Thomassen, Aappilattormiu, atia nalunaarutigineqarmat, assa nuannattoqarami. Laila Platou, arsalerittaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma arsarluaqattaaqaaq. Ilaana. Eqqissivilluni. Suu. Aalajangersimasorujussuarmik arsariaaseqarpoq. Aamma tupinnanngilaq taamatut toqqarneqarmat. Karoline Malakiassen. Tamaviaarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma taanna tupigisassaanngilaq. Suu. Kinami taarsallammak. Ingari. Uanga ingaringitikkusussuaraluarpara. Qanappersuarneq tamaat isigalugu ukioq manna arsarluarnerpaat torragaasimasoq takutitsilluareerisorlu arsallammat toqarneqarsimavoq. Nummer 8. Soorunalimi. Assa. Nuannattut. Soorunalimi. Ersaartaateqataavugut. Soo. Ais. Oqaluttuaq. Immikkuullarilluinnaqqissaartoq. Aalisartoq piniartorlu. Aappilattormiu. Torsuusami nikittuaqqami arsalerisarpoq. Anerasaartarfimmi aamma illu silataani. GM sioqqullugu UB-83-imut marloriarluni sungiusaqataavoq. Ukiut pilingivinut ilannguppoq. 2022-milu arsallammattut toqqarneqarluni. Oqaluttuaq nuannernerusinnaanngilaq. Ila. Taamaasilluta ukioq 2022-mi Grønlandsbanken GM-imi arnat inersimasut pissartanngorniunnerat KNR TV-mi toqqaannartumik malinnaaffigisaqattaareerparput. Pingasunngorpat angutit Paamiuni pissartanngorniunnerat aallartippat toqqaannartumik malinnaaneq ingerlaqqikkumaarpoq. Jonas Fleischer, qujanarujussuaq malinnaaqatitseqataagavit, uagullu aamma isiginnaartunut qujanaq ulluni taakkunani malinnaaqataagassi. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.